Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe nang joto nainai rao no khaphang ni hambai tre wo ang yaphaihphi ou. Tini yo Isor ni kautma tre chung salaiphi nai, akhe chung chounglaiphi yama chung khe nai. Abo chung chounglaima khe mi ya khe ang sa rapture ni kautma bai, sa uainoima Jisu Khristo phai yama second coming ni kautma wo chung sisa ang nrao no porichoi risao ha. Akhe tini le abo no ang je ang maimo ni jora wo Isor ni kautma no, akhe prathona khemo bai Isor no uaingsouhma saing ye snungmo ni deing yo, Bible ang study khemo ni deing yo, ang sakhouh ye khnari yama se nrao no nai ou, khe nrao pho asirbad mai na dei khe khathoinai mthoh rao pho joto Khristo ni deing yo asama kta mai mai na dei bai, akhe phola wo phaing kroi rao bu phaing stoi sa ye bahcha mai na dei, su ye tongnai rao bu siphai mai na dei, akhe hing ye tongnai rao bu tre khaphang wo kha bahcha ye Probu ni samung tang mai na dei hing ye, bo samung no ang raisa mi se. Isor ni kauthai kthar wo chung hah ya kosning uaingsouhma saing nai. Kchusoyang ha Probu ni uaingsouh hingmo khe bo gonta minute second bsing yo Probu nini kautma kaham sakhouhphi ya nai ni baoh panda wo. Apa Isor, jora kaham nung rimo ni baoh ye khakchangmo ni kau thing yaphaih ou. Probu, bo jora wo Apa je khnanai rao bai, akhe ang sanaiha deing ching yo pho nung se Phola Kthar bai kau sakhouh ye, khnanai rao ni thing yo pho nung khaphang wo Phola bai kau sa ye, brao ni nangmo dei khe nung se Apa kau sakhouh ye brao no mchiri ya jani. Nung se raisanaiha, nung se mthaohnaiha, nung mo dei nung se tuithe ye chung no Phola Kthar bai raisamo chipai the mruh beng ye tuithe jani chung no tuikhouhnai Jisu ni mmung bai saing ja ou. Amen. Akhe tini Isor ni kautma chung salaima le mi ya khe wo ang keha video record khe ye ang phnuhmo ni kautma no je ang maimo ni jora wo ang sakhouh ye khnari ma se. Mami sing khe bo bini kautma khe ang steh phang ni ching yo rapture hingmo bai Jisu Khristo uainoi ma phaimo ma second coming hingmo bai rapture, brouh kthar saikhouhmo bai Jisu Khristo uainoi ma phaimo ma second coming hingmo no ang steh phang ni ching yo Sunday school hahphuh wo be mosto khe chini Sunday school master rao sa ou, akhe speaker juda juda rao brang sa ye khnari ou. Abo ni bthai ni deing yo ang pho mosto khe aini khaphang wo choungpheihmo tong ou. Ang achai kta so ongsouh ya kho, arphuh Isor ni kau no ang kang ou, achai kta ong ya kho sning skang wo. Akhe Isor ni kau jila wo ang no tuithenaima khe skang thaoh khe bo rapture ni kauthai bai Jisu uainoi phaima ni kauthai se ang no mosto khe Isor ni jila wo kauthai jila wo ang no houhkhoimo bai kangmo ang no ri ou. Abo ni thai deing yo ang steh phuh wo bo kauthaima no si ni hing ye no ang Mathai bsung song 24 rao, akhe Phnuh Splangmo rao no ang pore sa ou. Phnuh Splangmo no ang class 7 no pore khouh ye nai mi, aboro ni ching khe aini klomtoi plaoh pling ong ye thanngphai ha. Klomtoi plaoh pling khe ang krimo bai, uanamo bai khe aini thing souhphai ou, mami ang bo Jisu Khristo no boibi daoh daoh khe yachaohphi ya khou. Jisu Khristo phai yag naima buskang ni ongphai yag naima ni kauthai bu srai srai khe soi tong ou, ongphuh wo brekhe ong nai khe, Jisu Khristo phaipai yaggu ma ong nai, akhe phai ya kho sning yo ma ongphai nai, akhe purthimbi le ma ong thanng nai, abo ni kautma rao bangma rao soi yagmo chung nuh ou. Akhe abo no se ang kremen kremen khe pore nai mi, waiha bai ong ya, wainoi waitham khe ma pore ou. Abo ni khe poremo ni ching khe prathona Isor ni thing uaingsouhma se ha achai kta mai mi nai. Abo ni khe se Isor ang no yakgu thaoh wo se Isor ang no achai kta. Bo se saisnoi bosi broima wo se ang pho Probu no boibi daoh daoh khe aini raja bai tuikhouhnaiha ang yachaoh ye la tong ou. Aboro ang no tuibi naima khe skang khe Isor ni kautma se. Bo rapture hingmo kauthai bai Jisu uainoima phaimo ni kautma no se aini khaphang wo mosto khe ye abo no khna ye aini khaphang wo nangmo ni baoh ye abo bai khe se ang snung ye abo dei khe no Jisu Khristo no thaohsouh phuh khe ang mai ha, Probu nung bajoh ye tongnang si thou. Aro bai tini yo ang Isor ni kautma chung salaima khe mi ya khe chung salaimo rapture hingmo bai, rapture hingmo bai second coming of Christ, Jisu Khristo bo ha wo káphaimo bai akhe khathoinai rao no bung laphaimo hingmo ni, bini abo ni kautma no se ang sa nang no sakhouh ye chung khnalai ma khe chung khna nai, sa nai akhe Isor ni kauthai kthar Bible ni sastro ni kau khe ang mkhu bai kheno ano sakhlai hih nai, Bible no ang khusa khusa pore khe somoi hahnaimo ni baoh ye. Bo somoi sraham se yo abo no cover khe souh ni hing ye ang saohthaih naimo ni baoh ye nrao pho bchi sa nai nang no ang ma kabau ja ou. Tini yo rapture hingmo ni kauthai le mi ya khe chung sa khnarilai ha, Kaubru bai khe brouh kthar saikhouh yagmo. Jisu Khristo no kros wo thoi ye, bung bahcha ye sorgo raijo bung thanng ha, khe abo ni yakgu khupor kaham bo purthimbi yo kplouh khau ha, bini sichu rao ni deing yo Pentecost sal ni ching yo bini sichu rao khe Phola Kthar mai thanngmo ni baoh ye purthimbi manang yo kautma kaham sanai ni baoh panda wo Jerusalem wo, Judia wo, Kapadokia rao wo khe, Asia Minor rao wo khe abo dei ong dei ong dei khe khathoinai rao ye thanng ha, wa wa khe 3000, 500, abo dei khe khathoinai rao ye ye thanngpai yakgu wo khupor kaham par plouh ha, abo dei khe plouh dei plouh dei, abo no Jisu Khristo kros wo, Kalvari kros wo nini aini pap ni dosa wo bung thoi ye, chung no pap ni dosa ni tuikhouhmo, thoichaoh bai bung pailapaimo no khathoinai rao. Abo dei khe bo purthimbi yo bang thanngphai ha, akhe khathoinai mthoh rao bo purthimbi yo yeruh yeruh thanng ha. Mthoi yag wo Nero song rao, Domitian song rao, akhe yakgu khe bangma Rom sorkar bai khe mthoipai mai ya khe tre purthimbi yo jate zaga wo mthoi yagmo khathoinai rao tong ou. Akhe communist rao pho brao no, Christian rao no mthoi ou. Akhe bangma bo purthimbi yo Muslim rao, akhe tre tre dormo rao bo mosto khe chini khathoinai missionaries rao no mthoi yag ou. Abo ni chini chung Jisu Khristo no khaukchui man se ro, Mathai, Mark, Luk, Johon song rao brang khupor kaham ni baoh panda brang thoi ha, thoi ye brang khe martyr kheno thoi ha, himba aboro wo martyr ong ye thoi ya ha keha tong ou, Domitian raja ni somoing yo thang tongnaiha keha tong ou, abo khe Maya Johon hing yag ou. Maya Johon no khe Jisu Khristo bung Patmos bungkul wo phnuh splang phaimo. Patmos bungkul wo bung no choh ye ting yag phuh wo aro wo akriti muima rao bai khe chá ye thoi thanng thou hing ye Rom sorkar bai khe brang no bung no kri, je khe mthoi ni hing ha, hor bai pho saoh ha thoi ya khe, thao bai pho yak ha, arpho thoi ya. Tui kui ye bahcha dei se tong, abo khe brang kri ye Patmos bungkul wo brang bung no tuinang ye yak wo hatkora wai ye bung no ting yag mi. Arphuh wo Jisu Khristo bai khe ye, Khristo bini sal Sunday, bung thoi ye bahchamo sal wo khe bini thing nuh phaimo ni kautma phnuh splangmo chung nuh ou. Abo dei khe ye abo bung sa khnari ha. Bible ni kauthai yo chung nuh ou, rapture hingmo kauthai le chung Bible wo le chung nuh ya. Himba bo rapture hingmo le buktui nching yo chung samo nuh hing khe Paul se Thessalonika wo Greek kau bai khe bung soi tongmo tong ou. Greek kau bai khe abo bung samo kauthai khe boro wo chung sisa chung nailai khe chung nuh ou, Thessalonika wo bung sa ou, bsung, waihama Thessalonika bsung sungbroi jila wo chung nuh khe aro wo harpazo hing ye chung nuh ou, harpazo, ancient Greek wo khe harpazo hing ye soi yagmo tong ou. Abo khe, abo hingmo khe seihkhouh ye lamo hingmo bai seih ye lamo, khosa ye tuinangmo, snatch away hingmo bai seize, to seize bai to snatch away, khaokhouh ye tuinangmo, khaokhouh pho nungmo, romkhouh ye tuinangmo, abo nung ha, seih ye tuinangmo pho nung ha. Abo dei khe ye seih ye tuinangmo hingmo ni kauthai bai nching yo se bo rapture hingmo souhphai ou. Himba bo rapture hingmo kauthai so le Latin kau se. Latin kau nching yo, Latin kau khebu rapio hing yag ou bo no. Rapio, Latin no rapio hingmo tong ou, bo khe Greek ni keha kauthai kenoi nching yo phaimo, abo khe caught up, rom ye tuisanangmo, akhe hingmo dei nching yo phaimo se. Aro be boro khe taoh khe sakhouh ha, brouh kthar rao no, brouh kthar rao no, khathoinai mthoh no, khathoinai rao no, Jisu Khristo no khathoinai rao no, taoh ni Jisu Khristo no khathoinai rao no khaokhouh ye tuinangma ni kau no, taoh ni brouh rao khe bisi baoh wo sakhouh ha. Bo rapture ni kautma khe bisi baoh wo phrung yagmo khe American ni evangelicalism hing yag ou, evangelicalism American rao ni Christian evangelicalism rao se bo no mosto khe phrung suh ou American ni ching yo. Phrung yag ou, Jisu Khristo no thoi ye bahcha mi hing je khathoinai rao ni baoh panda le, waiha le Jisu Khristo o bo chumui yo phaikhlai ye bung, bodei khe rapture bai khe bung rapture ongphai nai, rapture hingmo khe khathoinai rao no bung khaokhouh ye tuinang nai hingmo no. Bo khe Paul ni soimo ni kauthai ni deing yo kathoing ye soi yagmo ma se. Paul bung samo, Thessalonika khathoinai mthoh bai, akhe tre wo chung nuh ou, Korinth khathoinai mthoh wo pho no bung brekhe abo thoi ye bahchamo ni bsaoh brekhe ong nai, aboro nching pho muhphrik chung hai mo nching pho chung nuh ou. Miya khe pho ang nrao no YouTube video ni deing yo sakhouh khnari ha, abo no le chung kremen kremen khe thanngsi nai ya. Himba khathoinai rao, chung khathoinai rao, Jisu no khathoi ye tongnai rao, akhe bangma khe martyr khe thoi ha, ayu pai ye pho thoi ha, jan jani biaram bai pho no thoi ha. Abo dei khe thoi ye thoisao thanngnai rao ni baoh panda kma ong nai hing ye Paul khe Thessalonika khathoinai mthoh no brung phrung mi, thoi ye thanngnai rao, akhe chung thang tongruhnai rao hlai skang brang bahcha nai ongmo. Chung brang hlai skang le chung thangsao mai ya ong nai, muhphih ksungha wo Bible sari bung suhkhlai nai, suh phuh wo khe sorgodut houhgra the ni, bung se sorgodut houhgra the khorang bai akhe Bible sari bai khe, aphuh wo bung paithaohmo somoi yo bung Bible sari suhphai phuh khe, chung thang tongruhnai rao bai thoi hakhor ni bahchanai rao waiha bai khe chung waiha bai khe chini bsaoh slái ye sorgo raijo thanng nai. Abo sorgo raijo, sorry, chumui yo chung nougkha wo chung chumui bai chung no khoh ye tuinang nai, hallelujah, Probhu ni basa ye tuinang si thou. Arphuh khe chung Probhu bai Chubagra bai khe chung aboro wo tong nai. Aboro khe chung no bung riphaima khe Korinth jila wo chung nuh ou, aboro khe the judgment seat of Christ hing yag ou. Khristo se bini bichar ni achouhthai yo achouh ye chung no rimaima bung ri nai se. Abo rimaima le kma hing sing khe, noroko wo khathoi ya rao no khuisingma ni rimaima ya. Himba abo rimaima le khathoi ya rao no bichar khemo ni rimaima ong ya mo ni baoh ye abo khe khathoinai rao no rimo ma. Bung tangmo ham khebu Isor bung no thangmo ni tong brom nang bung no ri nai, himba bung tangmo ham ya, sleh di sleh di ye tang ha, bekhe tang ha, bini samung tangmo no saukle nai nai, abo se kham thanng mi sing khe, bung lachi nuh nai sing ha, ma mi sing khe bini baoh panda rimaima le mosto brouh rao asuh crore crore khathoinai mthoh, khathoinai rao no brouh kthar rao ni buskang wo lachi nuh nai sing ha bung tangmo rao bung mai mi. Aro bai abo khe Paul se uchih Korinth no bung samo tong ou. Aro mi chini baoh panda le buskang le khathoinai rao ni baoh panda le bichar le rimungma bung chung no rimaima, prize bung chung no reward rimo ni se chung no naisao ye tong ou. Akhe brouh kthar saikhouhmo chung no naisao tong ou. Bo no se chung khathoinai rao yaphang phuh chi phrung ye tuisa bi yagmo. Bo no khathoi yama bangma Catholic nching yo, Anglican nching yo, Orthodox nching yo, akhe Methodist jila nching yo pho bo no rapture ni kau no brang le phrung ya. Himba bo no le ang keha ni doctrine no saphi ye kau samo ni kauthai ya, himba Bible chung no bchiri ni choungmo ni kauthai no se ang sakhouh ni choung se, Probhu ni basa ye tongnang si thou. Aro mi chung khathoinai rao salha le Probhu bai khe chung no chumui bai khohsa ye tuinang nai se. Himba abo sal bai din le keha pho sisao ya, Mpha ni bade le keha pho sisao ya hing ye Jisu Khristo bung nijer sa ou. Abo sal bai din le sihkhao dei khe se bung phai nai. Abo le sihkhao dei khe bung kmang bai phainai nang hing sing khe, khathoi ya rao ni yak ni bung khao ye tuinang nai nangmo ni baoh ye. Khathoi ya rao le abo no nuh ya, ang bo se khao ye tuinang nai, tih khe sreh khe second hamsing yo ong nai se, muhphrih ksung hamsing yo. Arphuh se chung boi tha sing khe, arphuh le khathoi ya rao le nuh ruh ma mungha pho kroi. Ma mi sing khe Isor ni kautma no no taoh wo kaham khe sai tong pho, brao no hok somo, lekha pore di khe se ongpai tong mi. Bible ni kauthai pho brao no Jisu Khristo le phainai ha hing sakhnari yag ou, arphuh hok somo, hok somo brao no lekha pore mdi khe ongpai tong ou. Hok somo lekha poremo le jesuh nung naisuh tong pho hok som mi nuhmai ya ongmo dei khe, brao le mchimai ya khe se brouh bangma Jisu Khristo no yachaohmai ya ong ye tong ou. Lih lihmo samung rao pho brao ni mkoih bai nuh ou, arphuh brao ni khaphang bai brao khathoimai ya. Isor ni samung tokto brao nuh ou, are pho Jisu Khristo Calvary cross wo thoimo mchimai ya ma khe brao historian rao ni ching de, science jeba nching de, akhe purthimbi yo lih lihmo samung mari nuhmo nching de, bung sasaomo kausuh plungmo nching de, kaham khe kremen kremen khe Isor brouh rao no sikhouh nai baoh panda hingmo se. Himba brouh bangma abo no yachaoh ya ye, abo Jisu Khristo no brao reject, khathoi ya ye brao beramo ni baoh ye. Brao no le bo ha wo khuina nai, arphuh wo le broi mkhunoi mai su tongmo ni keha no le tuinang nai, keha no khuina nai, Mathai bsung song 24, tang 40, tang douhma ni tola wo chung nai khe chung nuh ou. Par chung nai ha sing khe, mkhunoi mai su tongmo, sakhrouh khreih pho se mkhunoi mai sulaimo ni somoi no sa ou. Akhe khrouhnoi pal chu ye tongmo, abo khebu Luk bsung song 17ma jila chung nai khe chung nuh ou. Khrouhnoi pal chu tongmo ni keha no tuinang nai, keha no khuinang nai. Kheto wo klangnoi chuailai tongmo ni keha no tuinang nai, keha no khuinang nai. Abo no kma sa hing sing khe, mai sumo somoi le sakhrouh khreih pho se. Sakhrouh khreih pho no ongmai ou, o raijo, ada raijo, Japan wo de, India wo de le sakhrouh khreihmo somoi pho ongmai ou. Himba tini yo sal ong khe America wo le hor ongmai ou, abo khrouhnoi pal chu tongmo hing sa mi. Akhe America rao le hor pho no ongmai ou, America sal khe chini thing yo hor ongmai ou. Abo le jephuh sal pho no ongmai ou, saja wo pho no ong nai, purthimbi le ktingmo ni baoh ye. Abo ni somoi no Probhu khe muhphrih ksungha ni bsing no no bung buzaimo se are khe ong ha, bung phaimo le brekhe ong nai. Arphuh le adar ni baoh panda wo khe saja pho no ong nai, saja wo khe kheto chuaimo somoi. Kheto chuaimo somoi yo keha no tuinang nai, keha no khuinang nai, sbo no khuinang nai, sbo no tuinang nai. Bo no brouh ni bangma view tong ou. Are pho bisirbak wo yaphang phuh nching phrung ye tuisabimo, Larkin song, Scofield song phrung ye tuisabimo ni kauthai ni deing yo khe. Akhe tre chung boi rao wo chung bangma chung nai ye chung snung ha sing khe, skang ni ching yo phrungsa ye tuibi yagmo le, bo ni 44, Mathai bsing song 44 ni phrungmo ma pho Jisu Khristo rapture ni kau no pho sasaomo, abo no pho no sasing yag ou. Himba dispensationalism hing ye bangma abo souhphai ha, phrungmung te keha kta souhphai ha, bo le abo no sa mi ya. Jihudi rao no sa mi se, abo le tribulation period se ong nai, boro le janja ni view, aini view khe bo no ong ha. Aini nijer ni view ang romchoh ye tongmo le, khrouhnoi pal chu tongmo keha tuinang naimo le rapture ong mani kautma no se. Ang le aini khaphang wo khathoi khaoh ye stih phang ni ching ang romchaih ye tongmo ma se. Abo le Isor se si ou. Himba abo sal bai din le keha pho sisao ya hing samo ni baoh ye. Abo sal bai din le bo arphuh ong nai hing le keha pho sisao ya. Himba jephuh pho ongmaimo no somoi le ong ye tong ha. Are mi takhu nung zai ong ya sing khe, taoh no nung zai ong di. Brouh kthar saikhouhmo le tini pho ongmai ou, khnai pho ongmai ou. Are mi hor wo pho ongmai ou, siphai nung aichukra pho no ongmai ou. Abo nung sisao yagmo dei tini yo Jisu Khristo no nung tini yo no yachaoh ye last year sing khe, bo purthimbi nung no khuina ha sing khe nini baoh panda le krima sa tong nai. Abo pai sing khe chung Jisu Khristo bini brouh rao no bung muhphrik sungha wo sihkhao dei khe bung khaokhouh ye laphaipai phuh khe, khaokhouh ye laphaipai khe bo purthimbi le ro sato chámani, Isor ni ging kláiphaima bo sisning Daniel ni hapta. Chung nai khe chung Daniel wo chung nuh nai, Daniel sung sningma jila chung pai nai ha sing khe chung nuh wo aboro Khristo dayama baihkhouh nma, 666 number bo purthimbi yo joto raijo no bung bini tola wo bung tingnai, sorkar no bini tola wo tingnai, sorkar no bini tola tingnai, purthimbi manang sorkar keha ong thanng nai, one world government ong thanng nai, one world religion, purthimbi manang wo sorkar keha ong nai, dormo keha khe nai, rang keha khe nai, aro leader keha bung ongphai nai. Abo leader no no Khristo dayama hing yag ou. Bo no uainoima Thessalonika bsung sungnoima jila wo chung nai khe chung nuh ou, mtang tang sningma no chung nai khe chung nuh ou. Abo hamyama le samung no chahsa ye tong ha. Himba abo bung no drao ye tongnaima bung kroi, brouhha, drao ye tongnaima bung brouhha bung kroih thanng ya ha le, knoih thanng ya ha le hing sa ou. Abo le kma no sa mi hing khe brouhha hing yagmo le abo Phola Kthar no sa mi se. Phola Kthar se drao sao ye taoh wo tonggra mi. Mami Phola Kthar Trinity bsing ni third person keha. Phola Kthar bung pho Isor mo ni baoh ye bung se drao ye tongmo ni baoh ye Khristo dayama phaimai ya khe ong ye tong mi hing ye Paul pho no sa ye tong ou. Bung le samung no chahsa tong ha. Are mi chung nai ha sing khe abo ni kautma le chung kremen kremen sa ha sing khe nang pho chung abo ni kautma no pho chung sa nai. Bo sisningma ni kautma no pho sa nai. Mami sing khe Isor ni kau le chini ongmo ni baoh ye snung ye je khasa khe snung ye, abo no phola bai khe, boima bai khe, khaphang boi bai khe abo no pore ye snungnai rao ni baoh le mchimai ya, ma Bible le kroi. Are bo no Bible study nung khe nai nang ou, ang khe nai nang ou. Study khe chung sa ha sing khe aro kro ma pho kroi. Mungma bai ye tini yo Chubagra ni mmung bai khe ang bo no sakhouh mi se. Mami Isor ni sorgo ni brouh chung le ong ha ni baoh ye, sorgo ni kau no chung sarao ya ha sing khe chung le Isor ni brouh boi se ong ya khom. Are mi tini rapture ni kau pho ang no khaokhouh tui ya man bsing yo ang mai sing yag ya ang ma tong, mami ang le Probhu ni thoi kchao ni deing yo achai kta ang ongmo ni baoh ye. Calvary cross wo Jisu Khristo thoi ye bahchamo ni deing yo se aini dosa bung bikhuh ha, abo no ang le khathoinaiha ong baoh ye ang le brouh kthar sing yo mai sing ha, mami khe abo brouh kthar, mami abo khathoinai rao no brouh kthar hing mi sing khe, Jisu Khristo ni bera bsa ni thoi kchao bai khe supai yagmo, brang chinno mai thanng se, mami khathoimo ni deing yo, hallelujah. Abo no brang khe khathoimo ni deing yo mai mi, khathoimo ni deing chung no le uaingsuhma bai tuikhouh mi, abo le chung samung kaham tangmo bai ya himba, Isor mangnarimo mthaimo ni baoh ye, khathoimo ni deing chung le brouh kthar se ong ha, hallelujah. Chung no saikhouh ye bung tuinang nai se. Abo muhphrik chung no saikhouh ye tuinang pai khe Khristo dayama bung bo purthimbi yo baihkhouh nai. Abo ni kau no le chung kremen kremen khe sa ni nang ya. Mami sing khe chung khathoinai rao baoh panda wo siya ma le jephuh pho bung phaimai ou hingmo no se. Himba abo ni yakgu wo je hahsoingnai rao baoh panda wo le krima sa souhphai nai sing ha. Abo le Knuhsplangmo bsung sung 13ma no chung nai ha sing khe, aboro chung nuh ou, Knuhsplangmo bsung sung 13ma no chung nai khe, mtang 18ma no chung nai khe chung nuh ou. Bsung sung 13ma tang 18ma no chung nai khe, chung aboro srai khe chung nuh nai. Aboro khe Khristo dayama baihkhouh anma chung, number 666, bung baihkhouh anma ni kautma aboro soi yagmo chung nuh ou. Are mi aboro le tre le chini baoh panda wo le, bo purthimbi le rosa to chama se ongphai nai ha ongmo ni baoh ye. Ang baoh ye krima sama souhphai nai se aboro le. Aboro le sorkar pho purthimbi manang sorkar keha ong thanng nai. Akhe purthimbi manang sorkar keha ong thanng nai, rang keha ong nai, akhe dormo keha ong thanng nai. Keha one world religion ong thanng nai, akhe one world currency ong nai, one world leader ong nai, bo mung broi bai bung ha tuiphai nai se. Arphuh le bung samung taoh wo chini chá ye ting ha, abo no nang internet rao pho naimai ou microchips. Abo ong khe taoh khe microchips mo thaoh ya, biochips bo bakpal wo, scan khe naima scanner snam phi ha, yak wo thephama abo le India ni news rao chung nai khe chung nuh ou. Already se chini taoh wo ni sorkar pho no zai se ongpai ha. Purthimbi manang ni sorkar zai khe pai ha. Himba abo no samung wo tui yama khe Phola Kthar drao ye tongkhomo ni baoh ye, uaingsouhmo somoi pai ya khomo ni baoh ye, abo bung power wo souhphai ya kho se takhu rao mkhu rao. Are bai takhu rao mkhu rao, nang no ang skri ya himba Bible wo soi yagmo kauthai bo no sakhouh mi se. Arphuh le nung abo brouh kthar se chumui yo tuisa nang pai tha sing khe, aboro le Probu bai khe chung bera bsa bai ma hing nai chung hamyouh bai chámaroi lalai ye, kailai baroi sorgo wo souhphai ong nai se aboro le. Bosi sning kailai baroi souhphai anman kautma chung aboro srai khe chung nuhmai ha. Aboro chung bera bsa bai chung no tuikhouhnai Jisu Khristo bai khe chung lalaimo somoi, bera bsa hamyouh bimo somoi chung aboro souhphai nai. Sorgo wo mela chung chálai nai. Arphuh le je khathoinai rao baoh panda le bo pho ha ni uanamo tre le kroi khaoh kha. Ang ha ni uana kamo ang thaoh nai. Khakchangmo khumbar no ang nai khe, khakchangmo khumbar Jisu Khristo no chung nuh ye nai ha arphuh le. Arphuh le chini uanamo ni muhtoi rao bung hukhaoh nai se rao smai, krus plangmo chung no sa ou. Chini uanamo ha wo chung uanamo dukho sasti khe chung ka ye ma tongmo rao. Taoh wo Probu ni baoh ye mung hamya mai yagmo rao. Probu ni baoh ye nung kmam ye ma tongmo rao. Probu ni baoh ye nung sathaima wo saya ye tongmo rao. Arphuh le Probu ni buskang wo nung borai khe sakhouh nai se ha. Are bai Probu se abo nini joto se nung bo ha wo uana ye kaimo ni sari rao se khakchangmo khumbar khe yagphai nai ha Probu nung ba se tongnang si thou. Arphuh le nini uanamo ni muhtoi, nini dukho sasti ni muhtoi, akhe nung Jisu Khristo ni baoh ye khathoi ye thoi ye, being bai khe mthoi yagmo rao, aboro ni pho pa bung se hukhaoh sao ye chung no tongbrom nang bung ri nai se, hallelujah. Are bai chini khathoinai rao baoh panda wo asa ma mthai le aboro se tong ou, hallelujah. Aboro hahsing ya ye nung no bera ye khuinang ano kri di abo no se. Ang be taoh Jisu Khristo no nung yachaoh ya sing khe, aboro no nung no beramo brouh bsing ni bsing nai. Abo ni second bsing yo Probu bai khe chung no khosa ye chumui bai khosa tuinang phuh le, arphuh le mma bsa rao, mma mpha rao no rtuh nai, mma rao, mma bsa rao no rtuh nai, kaohlai ya nai sal souhphai nai hing ye gani cháma achai tai maya brouh rao le thoimo bai brao no naisa ou. Omor thanngmo maya brouh le rang sungmo zaga ma thanng nai ya ou. Arphuh wo le rang sung nai se, bo ha le rang sung nai se, rosa to chá nai se ha. Arphuh wo le kmang nai, silphungma mung sning khusa nai, khusa boi yo gothona mung sning souhphai ou. Akhe abo ni yakgu khe kmang phaiphi nai. Boro bosi sning bsing yo se bosi tham char, bosi tham char, bo no lang kremen kremen sani nai ya. Himba aboro bsing yo kma phai nai Khristo dayama bo bung sorkar tui khe, arphuh wo Christian rao bangma tongphai nai, arphuh wo Christian bangma tongphaima Jihudi panji ni ching yo pho no chung nuh ou. Aboro Jihudi panji yo, aboro bsing yo khathoinai rao phai man kaukma khe, 12,000 panji boi Juda panji ni panji song chingnoi yo, 12,000, 12,000, 12,000 saikhouh nai, joma wo, 124,000, bung brouh tha arphuh wo remnant hing ye saikhouh nai, arphuh wo Christian brang ongphai nai. Jihuda panji ni ching yo 12,000, Reuben ni ching yo 12,000, Gad ni ching yo, Aser ni ching yo, Naphtali ni ching yo, Manasse ni ching yo, Simeon ni ching yo, Lebi ni ching yo, Isakar ni ching yo, Zebulon ni ching yo, Joseph ni ching yo, Benjamin ni ching yo, 12,000, 12,000 hing khe 124,000, brouh kthar, aboro arphuh wo pho souhphai nai, arphuh wo brouh bangma arphuh wo pho Christian tong nai. Himba arphuh wo nung Christian ong nai sing khe nini bkhrouh taiso nai. Nung pai pho no pai manai ya, arphuh wo nung Christian ha sing khe nung no kekto khe nai se. Nung no arphuh se nung most Ta purthimbi yo waiha pho ong ya khoma mar taro naima khathoinai rao baoh panda arphuh tongnai. Arphuh pho no khathoinai rao tongnai. Himba arphuh le mangna ongsi ya. Taoh le nung Jisu Khristo no khathoi ye yachaohmo bai khe sorgo raijo nung thoi khe thanng nai. Akhe taoh rapture khe nung mangna khe no thanng nai. Himba arphuh le nini thui bai nung pai la nai nang nai tuikhouhmo no. Salvation no nini thui bai. Taoh le Jisu Khristo ni Calvary cross wo bung thoimo bai khe no chung yachaoh ye lamo bai khe chung mai ha. Himba nang phuh le nini thui se nang nai. Nung abo 666 number, nini yak wo microchips de, nini bakpal wo de, biochips de nung lai ya sing khe, nini baoh panda wo bkhrouh taingsohmo dei nai, are khebu nung pai pho no ma pai nai ya, phal pho no ma phal nai ya. Nini ration card pho cancel nai, nini smart card cancel nai, nini ATM card, credit card pap cancel nai, nini account cancel nai. Ma mi purthimbi manang no bung se bankrupt khemo ni baoh ye. Abo sorkar se bo ha wo, ha tuinai mi, aboro ni ching yo phainai ya khebu, 666 number, 666, bung no Khristo dayama abo Paul sasaomo hamyama bung samung tang mi. Bung se Jerusalem ni Dayud ni achouhthai yo bung achouh ye nijer no Mesia hing nai. Arphuh duari kauphi bo phai nai, bung no Mesia hing ye sa nai, buktui nchi phainai lang le sa ya. Arphuh abo souhphai nai, abo khe Lucifer no sorgo ni ching yo boro wo laiso lai thanng, laiso lai thanng khe taoh wo pho no chung no, sorgo wo thanng ye, yaphang pho youth wo pho nuh ou, Isor ni thing yo saing ye permission saingnaiha. Thanng ye chung no bato suh se tongnaiha, khathoinai rao samung hamya tang khe thanng thanng ye bato suh ye tongnaiha no sorgo ni ching khukhlai nai, abo no dragon, dragon no sorgo ni ching khukhlai khe bo ha wo bung phai souhkhlai phuh khe, abo muima Khristo dayama no bung power ri phai nai. Power ri phai ha sing khe, arphuh wo se great tribulation raisa nai. Arphuh bsing yo sorgo ni ching yo kma mari souhphai nai. Bebul thaising snuh nai, ging dangai thaisning, lukhlai ma tong ou. Abo ni bai aboro wo chung nuh nai, nougkha ni athuh kroikrai ma, sumundur per per ma, sasning sal saha bai tongma kautma rao. Purthimbi manang wo rosa to chámani, akhe abo ni somoi yo purthimbi manang, purthimbi yo bu gondogol khe jurdo nanglai nai. Salka ni raja, salthang ni raja, akhe uttor ni aula ni raja, hakang ni raja, jurdo relai nai, akhe Israel bai purthimbi manang jurdo relaimo rao pho arphuh no souhphai nai, Armagedon jurdo souhphai nai. Abo Armagedon jurdo hingmo khe, Armagedo hingmo harong, Jerusalem ni ching yo chung nai khe chung nuh ou, aboro wo chung Israel thanng khe chung nuhmai ou. Abo harong wo jurdo ong nai se purthimbi manang jurdo aboro wo souhphai nai se. Tini purthimbi manang ni asuh ostro, jugamo rao le aboro se sphai ya nai, takhu rao mkhu rao. Chung di bo Bible se already sasao pai ha, Daniel wo pho sasao ou, abo dei no Zakaria wo pho chung nuhpai ha. Ar mi abo dei khe se bo purthimbi le gothona to, to krimasa, krimasa abo Armagedon zaga wo ong nai se. Himba aboro khe ma mi aboro souhphai nai. Thaoh souh phuh khe Israel panji bai purthimbi manang jurdo nanglai nai ha. Israel panji bai purthimbi manang jurdo nanglai sing khe Great Tribulation sorgo ni ching bu krimasa manoi souhphai tong nai. Bo purthimbi yo krimasa manoi souhphai nai. O khaihthai zaga le krungha bo kroi nai se arphuh le. Bo purthimbi waiha phung ya khoma. Abo somoi bai dono time khlai ye tong ya sing khe purthimbi o roha tongnai brouh rao keha pho drao ya bai, time khlai ya, time khlai ye khui ya nai. Abo bo no bosi sning hing yag ou. Bosi sning, bosi ktham char wo khe kaham khe no chole tongnai, purthimbi ni sorkar rao pho no kaham khe no peace hing chung nai, himba bosi ktham char yakgu wo khe abo Khristo dayama bini nijer ni rup no kari nai ha. Arphuh se purthimbi manang wo martyr ongma krimasa souhphai nai. Arphuh le Israel panji rao pho bung no yachaoh ya nai. Arphuh yachaoh ya ong ye bung no sning tha sing khe Israel panji manang bai abo 666 number ni loge ruhphrehnai sorkar manang bai purthimbi manang bai Israel jurdo relai nai. Arphuh le Israel rao most to martyr ong nai se Jisu Khristo no khathoimo di. Aboro kekto souhphai nai, marang sung nai. Ma mi bo Khristo dayama deing ching se Jisu Khristo le bini brouh Israel rao no saokle mi hing si ya nai. Israel rao no saokle mi se abo no. Saokle ye se brao no kekto abo deing ching yo brao baihkhouhmo deing se Mesia, o Mesia hing ye brao reing nai Jisu Khristo no. Brao Calvary cross wo rimo brouhha, cross wo ri di, cross wo ri di, brao beramo brouhha, nini thui ni dosa le chini bsa mtui rao ni sahka wo klái thou hing ye brao yachaohmo ni abo brouhha no brao ma ri nai ha. O Mesia, o Probhu Jisu, chung no nangkhruh phai ga di hing brao kasa khe, bosi sning bu paimo loge loge wo khe, chung muhphreih chung ha bai khe, sorgo ni ching yo chung pho, joto brouh Brouh kthar saikhouhmo bsing yo maisingnai rao, bsung sung sningma jila chung nuh ou. Sorgo usom bangma hing samo tong ou. Ri kphoih kphoih khe chomnai rao, boro wa sbo phi, bo brouh rao no kosto bai sasti mai nai rao le, brao ni ri rao no bera bsa ni thui bai supaimo se bo khe rapture wo je martyr khe thoi ye bahchanai rao bai, akhe thang khe tong ye Probu wo ta chumui bai khohsa tuinangnai rao no sa mi. Hallelujah. Bera bsa ni hayouh rao no sa mi. Abo brao bai khe chung, chini ri kphoih kphoih khe chung pho Probu bai khe chung pho pal phaikhlai nai se. Abo no se second coming hing ou. Abo khe Mathai bsung sung kholpheh ba, tang kholpheh chi, tang hama chi, tang kholpheh, tang kurnoi, tang douhma chung nuh khe, nai khe chung nuh, mnusu bsala chumari nang khe bini jesuh angel rao bai bung phaikhlai phuh wo. Bung bini bromnang singhason no achouhnai, phuh le bera mruhnaiha, bera bai poing no alka khe dei. Bung wang wang khe sainai, bera rao no khe bini yakgra tongnai, poing rao no khe bini yaksi tongnai. Bera rao khe sbo hing ya sing khe abo tribulation period bosi sning bsing yo Khristo dayama ni nombor la ya ye thoinai rao pho no ong ha, akhe thang tongruhnai rao pho no ong ha. La ya rao khe bera rao ong ha, Isor no khathoinai rao, martyr laiphranai rao pho ong ha brang no. Akhe martyr laiphra ya mani kthang khe hanai rao pho aro tongnai. Israel bangma rao kthang khe aro hahsoingnai rao tongnai se. Mang mi abo lakha ha kurnoi, akhe kurnoi chibroi, lakha ha kurnoi chibroi brouh rao tongmo, 1,44,000 brouh rao tongmo, abo brang no pho no chung simai ou. Brang le thoi ya ye no aboro hahsoingma chung srai khe nuh ou. Aro khe chung duari Elio bai, akhe tre chung nuhmaimo khe Mousi dei ha, duari Elio dei ha, abo Bible le akhe soi le sa ya, himba phai ya mani kautma no sa ou. Aboro bung no pho mthoi nai, himba sorgo ni ching yo chumari bai khe brao no chihthang khe tuisanang phi nai. Abo dei khe khohsa ye brao no tuisanang phi nai. Abo ni yakgu khe suisu suisu te nombor, bo purthimbi manang sorkar no bung yak tui Israel no jurdo re phuh khe, Israel no tuikhouh nai baoh panda, nung bai ang sorgo ni ching yo phaikhlai pai nai ha. O sorgodut saisi lakha, Mikael song, Uriel song, Gabriel song rao bai, sorgodut sera bangma rao bai khe chung sorgo ni ching yo phaikhlai nai ha, phuh le purthimbi manang ni brouh rao chung no nuh nai se. Hallelujah. Probhu khebu bini chumari bai khe bini ain khemo ni latha no tui ye, akhe mai nai, bung no Kalvari yo thoi yagmo ni abo thoichaoh bai khe bung no, abo ni chinno bai khe bung, abo thui bai khe thui nangmo, bini bsaoh wo abo ri thui nangmo abo no bung chum ye bung yakgusu ni phainai sing ha. Bung bini rangsu rao no yakgusu ni bung phainai sing ha. Arphuh le bung phaikhlai phuh le, arphuh le bo purthimbi manang ni brouh rao nuhsao nai se, takhu rao mkhu rao. Khathoinai bai khathoi ya, arphuh le pap nuhsao nai ha. Ma mi sing khe Zakaria, Daniel bsung sung sning, mamta tang chitham, manchi tang chibroi no chung pore khe, abo ang imang wo nuh mi, mnusu bsala dei khe bung no se ha bai nougkha ni yakmar bung no ri ha, akhe joto brouh bung no klái ye ma khlumpai ha hing yag ou. Daniel wo khe, Zakaria bsung sung chibroi, mamta tang tham, manti yo tang bama wo khe, are ong khe bung sorgo ni ching yo bung phaikhlai ma, bini brouh rao no bung tuikhouh ni hing ye Israel panji rao Jerusalem no kakting ye akhe joto brouh jurdo re phuh khe, abo rao no tuikhouh nai baoh panda wo sorgo ni ching phai ye, Olive hathái yo kasam jara bung bahcha nai, akhe hakang bai aola khe ye, abo Olive hathái pehkhau thanngma ni kautma sa ou. Abo ya, aboro le brouh kthar saikhouhmo ong si ya, aboro le bung ha ká phai nai sing ha. Ha ká phai ye bung Millennium Kingdom, borsi saisa bo ha wo achouh phai nai sing ha, raja chá phai nai sing ha. Arphuh le kma ong phai nai, abo Khristo dayama bai duari kauphi no khachru kha ye hor ni kundul wo khuisi nai sing ha. Probhu ni mmung baje tongnang si thou. Hing khe Lucifer abo dragon no khebu sor sigol bai kha ye hakhor busko kroima wo bosi saisa khukhlai mani kautma aboro si yag ou. Are mi bo ni kau no le chung gondogul ong tongnai kroi. Bible no khasa khe nung pore khe, uainoima Jisu Khristo second coming wo ongma bai, o bo rapture ni kau no le uang khe chung simai ou. Are mi kha gondogul ong nai kroi takhu rao mkhu rao. Are mi snung di takhu rao mkhu rao. Isor ni kau no pore di rtuh ye. Akhe nini khaphang khakhom nai se boi bthaima no nung sinai khe Bible wo se nung nuh nai. Are mi Bible le bo no no sa ou. Zakaria wo sa ou, Phnuhsplangmo bsung sung chiskuhma mtang tang chisa manchi ye tang chibroima wo khe, sorgo ni brouh kthar rao bai khe pala khe usom rao bai khe Probhu phaikhlaima no sa ou. Second coming ni kau no chung gondogul ong ma kroi. Aboro le chung joto khathoinai rao sorgo wo bosi sning, sorgo wo mela chung, bera bsa bini hayouh bai lalaimo, sorgo wo káilai baroi chung le bosi sning aboro chung, aro chung tonglai nai se. Abo ong khe se chung Israel panji rao no tuikhouh nai baoh panda wo, nangkhruh nai baoh panda wo, aro joto khathoinai rao no bahcha ye laphai nai baoh panda wo, tuikhouh ye laphai nai baoh panda wo, martyr ongpai tongnai rao no sosa laphi nai baoh panda wo, akhe Khristo dayama no nosto khe abo purthimbi ni sorkar no dongso khe phai nai baoh panda wo Probhu le phai nai se. Hallelujah. Abo le king, aboro le kmai nai. Time pho rapture wo khe bo judgment seat of Christ wo bung achouh ou. Bung bini achouhthai, bichar ni achouhthai achouh ye rimai mari ou. Himba boro le jati songnoi no bung saimo sal. Judgment of the nation hing ou. Abo bichar le kma hing khe bera bai poing no bung alka khe nai. Poing rao no khe bung brekhe sa nai pah chung si ou. Bera rao no khe bung brekhe sa nai. Abo bera rao no takhu rao mkhu rao, brao no abo, mai ni Khristo dayama ni marka bukpal bai yak wo kroi rao se. Himba abo yak chini khe abo deima number tongnai rao. Nung la ye tong mi ha sing khe nung le hor kundul thanng nai. Hing khe nung la ya ye tong mi khe bo nung aphuh wo martyr khe ma thoi nai. Abo chouh se abo bosi sningma wo le tong ou. Ar mi takhu rao mkhu rao, taoh Jisu Khristo no nung maisa wo bangna khe maisa wo la, yachaoh la di. Ar mi uainoima Jisu Khristo phai phuh le, abo brao no se bung alka khe nai se. Arphuh le bera rao no khe bung, chung bai khe, chung pala khe bo ha wo, bosi saisa Khristo ha tui nai. Arphuh le Soitan bai bini brouh rao, abo poing rao no le hor ni kundul wo khuisoing pai nai se. Bible le chung nuh ou, nang le, nang ni baoh panda wo zai khemo zaga, aboro se thanngpai sti. Brao baoh panda wo saraimung bichar ba le brao baoh panda le khepai ha mon baoh ye. Bichar le kma, phola, bsaoh bai phola no hor kundul wo khuisoing yagmo, Gehena wo khuisoing yagmo se chung bichar, Isor ni bichar krima sahther le. Abo le Soitan bai bini brouh rao baoh panda banaomo no. Himba nung Soitan ni kau lamon bai nung bai ang pho no kláisoing nai thanng ha. Arphuh Calvary cross wo thoinai Jisu no nung yachaohmo de nung khe youh ha. Yachaoh ya ni baoh panda khe brao le aro no klái nai thanng ha. Mang mi Jisu Khristo ni no brang khathoi yamo ni baoh ye. Abo se pap torther hing ye Bible le sa ou. Pap ni kau le taoh le kma hing nai sing khe, Jisu Khristo no chung yachaoh yangmo se hing sa ou. Jisu Khristo no chung yachaoh ya sing khe, nung norok no thanngnai kma bai nung tangmo ni baoh ye nung norok thanngnai ya. Himba Jisu Khristo ni kautma kaham no nung yachaoh yamo ni baoh ye nung norok thanngnai. Armo se poing yo nung kláisoing nai ha. Arphuh le takhu rao mkhu rao, hamnang ni le kroi kha. Himba chung khathoinai rao baoh panda le bosi saisa rao ha wo chung tongnai. Jisu Khristo bai chung pal tonglai nai se. Arphuh le sorgo bai ha krunglai ye chung tonglai nai. Thoimo ma hing ye kroi kha, aboro thangmo ni mphang sakhlomo chung tong ye se. Abo thangmo ni mphang sakhlomo chung tong ye, khomata chung pho mai nai se. Hallelujah. Aboro le chung pho, chung joto khathoinai rao aboro hahsoing nai. Abo khe chung aokchai rao, raja rao chung pho ro ha ongphai nai. Thoimo kroi kha, kangmo kroi kha, uanamo kroi kha. Himba aboro bsing hahsoing nai Israel panji bangma kthang khe hahnai rao tong nai. Aboro brouh bangma phai nai, abo ni kau no le ang tre thanngnani sasi ya. Buskang wo chung tre salai phi nai. Ar bai uainoima phai ma khe Khristo ha kaphaima no se sa ou. Himba, sihkhao dei ye bung phaima le kma no bung sasao mi sing khe, khathoinai rao no bung khaokhouh ye tuinang nai, khathoinai rao no bung khaokhouh ye tuinang pai khe, bosi sning bo ha wo Soitan no phiouh nai. Abo bosi sning paimo ha sing khe Soitan bai Isor juddo ralaimo no Armagedon juddo hing ou. Soitan bai Isor juddo ralai phai nai, mang bai yang khe Israel rao no chung tuikhouh ye ma la phai nai, bahcha ye ma la phai nai se. Abo ha sing khe, taoh bo Israel Jerusalem wo mosto gothona krima ksa, purthimbi manang wo nuclear war rao pho souhphai nai se, Zakaria wo chung sa ou, bahcha tong di, bahcha tong di se, brao ni bislái rao bkhum sing yo, saokle thanngnai, brao ni muhkloi rao, muhkho wo kláising thanngnai, abo sing khe kongkal chung cha ye putuluk putuluk kláiphai thanngnai, ma mi sing khe nuclear peh ha sing khe abo no souhphai nai, ang ba ye takhu rao mkhu rao, bo le waiha le ongphai nai se, ang ba taoh Jisu Khristo nung yachaoh laruh de, mangna khe Probhu nung no uaingsouhmo somoi phiao ye ting phuh wo Jisu Khristo nung yachaoh la sing khe, nini baoh panda wo Isor le mangna khe tuikhouhmo zai khe ting ou. Ar mi uainoima Jisu phaimo no ta naisao di, brouh kthar saikhouhmo no se naisao ye tong sti. Probhu le nung no la ni phai nai ha, zai ong si di, chung no tuikhouhnai Jisu Khristo ni mmung bai khe, bo no ang ma sa ou, ar mi joto brouh kthar saikhouhmo bai Jisu Khristo uainoi phaimo ni kautma no gondogol tang sti, brouh kthar saikhouhmo le jepho 666 number ro ha wo, hatui ya khosning skang wo ongphaima ni kautma sei. Ar mi nung khathoi ya ongkho mi khe tini no khathoi ye khapherao sti. Akhe nung khathoi tong ye pho achai kta, boiso nung mai ya hing choung mi khe tini yo no Jisu Khristo no prarthana khe di, Probhu, nini kautma kau deing yo sing khe ang le nini baoh panda wo ale mse mchang ya kho le. Probhu, ano no khathoimo boi khathoi ya khou. Nini tuikhouhmo ni kautma no ane personal khe la ya khou. Ar mi tini yo to nung aini personal ni raja bai tuikhouhnai ang nung no yachaoh la ha Probhu. Aini pap joto ang nini no si ya ye ang tongmo rao no nung karja di. Probhu, nini thing no aini khaphola rangma joto yaphaih ri ha. Probhu, aini raja bai tuikhouhnaiha nung se jonom jonom aini thangmung ongphai si di. Tini yo nini thing phai ha. Jisu ni mmung bai saing yo nung prarthana khe ha sing khe Probhu nung no rangma bai ni mmung kari nai, Phola Kthar bai morsu nai, nini rangma no bini yak wo hoih ti nai. Tre le nung kma mai si ya, Isor ni bera se nung phung nai, brouh kthar saikhouh pho nung no pho khaokhouh tinang nai se. Isor bini kauthai thai ni samo chini joto no sahka asirbad khe ni thou. Amen.